Уӕ бон хорз, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм ӕгас цуай. Ныр цыппӕрӕм хатт ӕмбӕлӕм ног студийы. Уӕлдай ӕхсызгон та мын уый у, ӕмӕ не ппӕт дӕр кӕй стӕм, республикӕйы чи нӕма уыд, ахӕм программӕйы архайджытӕ. Фыццаг сезоны снысан кодтам Къостайы гуырӕн бонмӕ. Иу хъазтӕй иннӕ хъазтмӕ бӕрӕг кӕндзыстӕм хуыздӕр скъоладзауы. Куыд ма загътон, афтӕмӕй ацы аз нӕ телекомпани снысан кодта Къостайы азыл. Уымӕ гӕсгӕ афӕдзы дӕргъы кӕсдзыстут бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕм. Сӕ иу абоны хъазт. Баст у Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Схуыдтам ӕй Къостайы фӕндӕгтӕ. Скъоладзаутӕ сӕ куыд хорз зонынц, уый та базондзыстӕм равдысты рӕстӕг. Сӕ зонындзинӕдтӕ раргом кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны районты минӕвӕрттӕ. Ӕрмӕст иу фиппаинаг. Дыгуры ӕмӕ Ӕрыдоны районты минӕвӕрттӕ ацы хъазтмӕ не ссыдысты. Уымӕ гӕсгӕ абон сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты республикӕйы районтӕй ӕхсӕз минӕвары, иу Дзӕуджыхъӕуӕй. Ӕдӕппӕтӕй та уыдзысты авд адӕймаджы. Къостайы фӕдоны ном чи райса, ома хъазты уӕлахиздзауӕн, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад балӕвар кӕндзӕн путевкӕ сывӕллӕтты ӕппӕтдунеон центр Артекмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы хъазт саразын министрад баххуыс кодта. Абон у цыппӕрӕм ӕвзарӕн къӕпхӕн. Ивгъуыд ӕртӕ хъазты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты, абон ма сыл бафтдзӕн дыууӕ, ӕмӕ афтӕмӕй базондзыстӕм, финалы цыппӕрӕм хайы чи архайдзӕн, уыдоны се ппӕтӕн дӕр. Зӕгъын уын, ӕгас цуай, алы бон ӕгас нӕм цӕут. Ныр мӕхи дӕр фӕнды уемӕ базонгӕ кӕнын, чи уӕ кӕцӕй у, уӕ ном, уӕ мыггаг, стӕй уӕ бацамонын телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Табуафси, Хамыхъоты Алан, Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй иуы минӕвар. Кӕркуысты Милена, Алагиры районы минӕвар. Тайсауты Аринӕ Ӕрӕфы районӕй, Сидӕмонты Алинӕ Мӕздӕджы районӕй, дард районӕй дӕр нӕм ссыдысты. Бузныг. Тебиаты Виктория Рахизфарсы район, Нартыхъты Дианӕ Горӕтгӕрон районӕй, Бибылты Станислав Кировы районы минӕвар. Тынг ӕхсызгон мын у уемӕ базонгӕ кӕнын, фӕлӕ ма уын ныртӕккӕ бацамондзынӕн иу адӕймаджы. Экспертӕй нӕм ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Хъуысаты Зӕлинӕ. Ӕмӕ ма уын схъӕр кӕндзынӕн, Зӕлинӕ у Къостайы царды ӕмӕ сфӕлдыстад иртасӕг. Уымӕй хуыздӕр Къостайы хабӕрттӕ ничи зоны. Зӕлинӕ, алы бон ӕгас нӕм цу. Арфӕгонд ут уе ппӕт. Йе уӕдӕ базонгӕ стӕм, фӕлӕ уӕ хъуыдытимӕ, уӕ зондахаст, Къостайы фӕдонтыл уӕхи нымайут ӕви нӕ, ёй дӕр мӕ базонын фӕндид, ӕмӕ уымӕн та хорз фӕрӕз у эссе. Ӕртӕккӕ уе ппӕтмӕ дӕр байхъусдзыстӕм, хуыздӕры та сбӕрӕг кӕндзӕн Зӕлинӕ. Ныр та хъазты фӕткмӕ гӕсгӕ хӕлттӕ сыппардзыстӕм ӕмӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи уӕ кӕцы хуызы фӕндагыл лӕудзӕн, уый. Дзуапп дӕр уыцы радмӕ гӕсгӕ дӕтдзыстӕм. Баныхас кодтам. Йӕ рода хӕстӕгдӕр ӕрбалӕууӕд мӕнӕ уыцы иу рӕгъӕй ӕмӕ базондзыстӕм, кӕддӕра уӕ чи кӕцы фӕндагыл лӕудзӕн. О, табуафси, Алан, слас иу хал. Кӕрдӕгхуыз. Кӕрдӕгхуыз. Табуафси, ӕрлӕуу дӕ фӕндагыл. Дарддӕр Милена. Фиалкӕхуыз. Уый мӕм Мари. Дӕхӕдӕг раст фӕндагыл ӕрлӕуу. Ӕмӕ Аринӕ? Цымӕ ды та кӕм лӕудзынӕ? Цъӕх. Бузныг, ӕрлӕуу. Алинӕ. Розӕхуыз. Бузныг. Виктория. Сырх. Ӕмӕ Диана, дӕумӕ та кӕцы бахуддзӕн? Бур. Бурбын сырх. Бузныг. Ердомӕ иу йеддӕмӕ нал баззад ӕмӕ дӕу уыдзӕн, ӕмӕ? Ӕрвхуыз. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй мӕ тынг фӕнды уӕ зондахаст, уӕ хъуыдытӕ базонын, Къостайы фӕдонтыл уӕхи нымайут ӕви нӕ, уымӕн та ӕппӕтӕй хуыздӕр фӕрӕз у эссе. Йе хуыздӕр эссе чи бакӕса, уымӕн уый сбӕрӕг кӕндзӕн нӕ эксперт ӕмӕ уын уый ратдзӕн рӕдыдӕн бар. Уый дӕр зонут. Уӕдӕ райдыдтам, нӕ? Виктория, дӕ фыццаг дӕ мӕ фыццаг ныхасы бар дӕуӕн. О, мӕ фыдӕлты дзаджджын зӕхх, цымӕ ӕгас дунейы дӕуӕй адджындӕр исты ис? Къоста ӕмӕ Ирыстон, сӕ кӕрӕдзийӕ нӕ хицӕн кӕнын. Ирыстоны нӕ Къостайӕ уыдаид ӕгъуыз ӕмӕ мӕгуыр, Къоста та ӕнӕ Ирыстон зарын дӕр нӕ бафӕрӕзтаид. Махӕй чи зоны Къостайау Ирыстон уарзын? Хъуамӕ зонӕм, уый куы нӕ уа, уӕд нӕ къона баруайдзӕн, фесӕфдзӕн. Къоста нӕ ахуыр кӕны фыдыуӕзӕг уарзын йӕ алы рӕнхъӕй дӕр, йӕ царды алы къахдзӕфӕй дӕр. Куыд нӕ ис ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзын нӕ тар хъӕдтӕн, нӕ дидинвӕлыст быдыртӕн, нӕ хъӕлдзӕг цӕугӕдӕттӕн. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕхи уӕзӕг у зынаргъ. Чи зоны, сомихаг зӕгъдзӕн Арарат у хӕхты рӕсугъддӕр, кӕсгон та Эльбрус рахондзӕн бӕрзонддӕр. Фӕлӕ ыс, Сӕнайы хохы урссӕрмӕ куы скӕсын, уӕд ӕй бамбарын, Ирыстоны хӕхтӕ зӕдбадӕн цӕмӕн хонынц, уый. Ӕрмӕст ахӕм дзӕнӕтон бӕстӕ равзӕрстаиккой зӕдтӕ сӕхицӕн цӕрӕн бынатӕн. Уӕдӕ куыд нӕ уон бузныг ыс хъысмӕтӕй ацы дунемӕ Иры хъӕбысы кӕй фӕзыдтӕн, Къостайы ӕвзаг та мӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй у, уымӕй. Бузныг. Милена, ныхасы бар дӕуӕн. Иронау нӕ рӕсугъд дзурын куы фӕфӕнды, уӕд ӕрымысӕм Къостайы. Уымӕн ӕмӕ Къостайы рӕсугъддӕр, аивдӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр иронау ничи дзырдта. Ирон чингуыты кой куы фӕкӕнӕм, уӕд ӕрымысӕм Къостайы, нӕ литературӕйы бындурывӕрӕг. Ирон адӕмы сӕрвӕлтау чи тох кодта, уыдоныл дзургӕйӕ ӕрымысӕм Къостайы. Уымӕн ӕмӕ Къоста тынг уарзта йӕ мӕгуыр хӕххон адӕмы. Къоста у ӕнӕхъӕн дуг ирон адӕмӕн. Къостайы номимӕ адӕм, адӕм бастой сӕ фидӕны цард. Йӕ уацмыс ын ратӕлмац кодтой алы взагы дӕр. Бузныг, Аринӕ, дӕ рад ӕрхӕццӕ. Даргъ азтӕ тӕхдзысты, фӕстӕмӕ дӕтдзысты ӕнустӕм Къоста, зӕгъгӕ, ном. Раст сты Мамсыраты Дӕбейы ныхӕстӕ. Къоста ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, генион поэт, публицист, рухстауӕг, адӕмы фарныл тохгӕнӕг. Йӕ цардӕй бабаста Ирыстоны ивгъуыд, абон ӕмӕ фидӕн. Йе сфӕлдыстадон сгуыхтдзинад канд ирон адӕмы нӕу, фӕлӕ дунеон культурӕйы дӕр. Сӕххӕст вӕййы Къостайы бӕллиц. Дунеты се ппӕт ӕрхоны, йӕ зӕрдӕйы бынат уыд ӕгас дунейы дзыллӕтӕн. Ацы бон мах дӕр ӕрбамбырд кодта иумӕ ацы проект Къостайы фӕдонтӕ. Уадз ӕмӕ мах, кӕстӕртӕ, зонӕм ӕмӕ сӕрыстыр уӕм нӕ фӕзминаг куырыхон хистӕртӕй, куыд Къоста. Сымахӕн та стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Алинӕ. Ӕз дӕн ирон. Ӕз дзурын Къостайы ӕвзагыл. Ирон чызг хъуамӕ уа ӕгъдауджын, йӕ хистӕртӕн кӕна лӕггад, уый хъуамӕ уа уӕздан, ӕфсармджын ӕмӕ дзы уӕд уыдзӕни кад. Ӕз дӕн ирон, ӕрмӕст ӕртӕ дзырды, фӕлӕ сын цы арв мидис ис. Ирон дӕн ӕз, ӕмӕ сӕрыстыр дӕн уымӕй. Ӕз дзурын Къоста ӕмӕ Васойы ӕвзагыл, цӕуын уыцы зӕххыл, уыдон цы зӕххыл цыдысты. Ирон зӕххыл ирон сылгоймагӕн ӕнцон цӕрын нӕу. Уый ӕцӕг дӕхи ирон куы хонай, уӕд. Бирӕ ахсджиаг хӕстӕ ӕвӕрд ыл ис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ кӕд дӕхи ирон хоныс, уӕд хъуамӕ дӕ зӕрдыл дарай, незаманты нырма нӕ ирон царды бындуры уыдысты ирон ӕгъдау ӕмӕ адӕмы фарн. Ӕнӕ уымӕй ирон уӕвӕн нӕй. Ӕнӕ ирон ӕгъдауӕй ӕмӕ фарнӕй ирон адӕмӕн ӕрцӕудзӕн се сӕфт. Ирон хӕдзары ирон дзырд куы нӕ хъуыса, хистӕр йӕ кӕстӕрӕн ирон ӕгъдау ӕмӕ куы не мбарын кӕна, уӕд уым цӕй ирондзинад ис? Алы ирон чызг дӕр йӕ хӕдзарӕй куы рахизы, уӕд йӕ алы къахдзӕфыл дӕр, йӕ йе сныхасыл дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна. Ирон дӕн, уымӕн ӕмӕ хъуыды дӕр иронау кӕнын, фыццаг дзырд дӕр иронау загътон. Мӕ ныййарджытӕ дӕр мӕм иронау дзурынц. Скъолайы ирон ӕвзаджы урокты дӕр нын нӕ ахуыргӕнӕг ӕдзухдӕр ирон ӕгъдауы ӕмӕ фарны кой фӕкӕны. Арӕх нын ӕрхӕссы дӕнцӕг ирон литературӕйӕ. Фӕлӕ ӕппӕты хуыздӕр дӕнцӕг у цард. Нартыхъты Диана горӕтгӕрон районӕй. Фыдыбӕстӕ, ныййарӕг зӕхх, мадӕлон ӕвзаг. Куыд адджын ӕмӕ куыд хӕстӕг сты зӕрдӕмӕ ацы дзырдтӕ. Цыдӕр хъармдзинад бауадзынц адӕймаджы буары. Дунейы мидӕг цӕрынц мингай адӕмыхӕттытӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, ӕгъдау, йӕхи взаг. Фӕлӕ мӕ мадӕлон ӕвзагӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр ӕвзаг нӕй зӕххыл. Ирон ӕвзагыл дзырдта ӕмӕ фыста нӕ уарзон фыссӕг Хетӕгкаты Къоста. Къоста. Йӕ диссаджы зарджытӕ, йӕ зӕрдӕбын сагъӕстӕ Иры хӕхты кӕмӕн азӕлдысты, йӕ ныхасмӕ чысылӕй-стырӕй кӕмӕн хъуыстой, тыхсты сахат йӕ адӕмӕн ныфс ӕмӕ хъаруйы мӕсыг чи уыди, уыцы Къоста. Бафӕзмӕм нӕхи Къостайыл. Цӕй, раттӕм сымӕрмӕ нӕ къух, хи ироныл чи нымайы, ма уӕд хорз амондӕй цух. Ирон ӕвзаг куы нал зона ирон, уӕд уый уыдзӕн ӕнӕуидаг бӕласау. Ирон ӕвзагӕн чи кӕна кӕрон, уӕд уый хъуамӕ Ирӕй хӕхты зӕй фӕласа. Иронау цӕрын у зӕххыл мӕ хӕс. Бузныг. Бузныг. Хамыхъоты Алан. Табуафси. Къоста у махӕн абон дӕр сӕрӕгас. Бӕрзондӕй нӕм фӕлгӕсы уый бынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ рухс у махӕй, кӕй кӕнӕм абон стыр бӕрӕгбон ам. Уӕ бон хорз ӕмӕ уӕм фарн бадзурӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у нӕ фембӕлд абон. Ӕз дӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Хамыкъоты Алан, нӕ фыдӕлты фӕдон. Ме уӕнгты кӕлы мӕнӕн алайнаг туг, мӕ хъусты зӕлы Къостайы нӕргӕ хъӕлӕс. Ӕз дӕн ирон, ӕз Къостайы взагыл дзурын. Цӕрын Къоста нӕ зӕрдӕты ӕнусмӕ, дӕ кад, дӕ намыс макуы фӕуӕд сӕф. Дӕ бӕллицтӕ нӕ кӕстӕртӕн ӕнтысӕнт, дӕ зондӕй уӕнт нӕ фӕсивӕд ӕххӕст. Бузныг. Бузныг дӕн. Бибылты Станислав. Табӕфси. Хъысмӕт. Ӕз бузныг дӕн дӕуӕй, кӕй равзӕрдтӕн нӕ дунемӕ иронӕй. Сывӕллон дунемӕ куы равзӕры, уӕд ын дунейы фарн балӕвар кӕны бинонтӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕз бузныг дӕн Хуыцауӕй, ирон зӕххыл кӕй райгуырдтӕн, ирон кӕй дӕн, Къостайы фӕдон. Ӕз мӕхи амондджын хонын, Къостайау мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ирон зӕххыл кӕй акодтон, Къостайы ӕвзагыл кӕй загътон мӕ фыццаг дзырдтӕ. Уый хуызӕн Ирыстоны диссаджы уӕлдӕфӕй кӕй улӕфын, йӕ их суадӕттӕй кӕй басӕттын мӕ дойны. Ӕз бирӕ уарзын мӕ хъӕбатыр Ирыстон. Бӕллын, цӕмӕй фарн ӕмӕ амонд ӕрцӕрой ацы зӕдбадӕн бӕстӕйы. Къостайӕ уарзын мӕ иубӕстон ирон адӕм дӕр. Уӕвгӕ, бынтон раст нӕ дӕн. Къостайау ничи уарзта ирон адӕм. Афтӕ никӕй зӕрдӕ рыст ирон адӕмы хъыгыл. Йӕ фӕстаг сулӕфты онг дӕр тыхст ирон адӕмы фидӕныл ӕмӕ фӕдзӕхста, Ме фсымӕртӕ, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Бӕргӕ, дунейы фарн мын ахӕм хъару куы раттид, цӕмӕй Къостайау балӕггад кӕнон мӕ уарзон Ирыстон ӕмӕ мӕ уарзон ирон адӕмӕн. Бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр, уӕвгӕ бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Алкӕмӕ дӕр уӕ цымыдисаг хъуыдытӕ уыд ӕмӕ уӕ ныхӕстӕ зӕрдӕмӕ хъарынц. Бузныг. Фӕлӕ цымӕ нӕ эксперт та цавӕр уынаффӕ рахӕсдзӕн? Фӕрнӕйдзаг ут, тынг цымыдисӕй уӕм байхъуыстам ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм уый тыххӕй, ӕмӕ ирондзинад, мадӕлон ӕвзаг, Къостайы цард, йе сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ удӕнкъарӕнтӕ уӕ зӕрдӕтӕм афтӕ арф кӕй райстат, уый тыххӕй. Бар куы уаид, уӕд бирӕтӕн радтаиккам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фыццаг бынат, фӕлӕ ацы зонынадон хъазт у ерысы хуызы. Ӕмӕ эссейы домӕнтӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ. Зонындзинад аивдӕр ӕмӕ хуыздӕр раргом кодта Хӕмыхъоты Алан. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, ӕмӕ цалдӕр адӕймагӕй тынг рӕсугъд радзырдтат, тынг аив радзырдтат. Мӕнӕ Виктория дӕр, Станислав дӕр, Диана, Диана дӕр, стыр бузныг уын уӕд Аринӕ дӕр. Ӕмӕ Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ райдианты чи фӕхӕрд вӕййы, уый фӕстӕдӕр фыццаг бынатмӕ рацӕуы. Уымӕ гӕсгӕ уын арфӕ кӕнын ӕмӕ уадз ӕмӕ фӕуӕлахиз уӕд се ппӕтӕй хуыздӕр. Алан дӕу хуыздӕрыл банымадтой ӕмӕ дын ныр хъазты дӕргъы бар ис иу рӕдыдӕн. Ома, дзуапп куы нӕ зонай, уӕд дын бар ис размӕ акъахдзӕф кӕнынӕн, фӕлӕ хъазты дӕргъы ӕрмӕстдӕр иунӕг хатт. Йеуӕдӕ кӕд зонадон хъазты архайджытӕ стӕм, уӕд райдыдтам нӕ фыццаг къӕпхӕн. Нӕ хъазты фыццаг хайы фарстатӕ иууылдӕр баст уыдзысты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Кӕрӕдзийы фарсмӕ куыд лӕуут, дзуапп дӕр афтӕ дӕтдзыстут. Виктория, фыццаг фарста дӕумӕ. Къоста ахуыр кодта аивӕдты академийы, уый се ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ йӕ кӕцыдӕр рӕстӕг ныууагъта. Цымӕ цӕмӕн рауад афтӕ? Къоста Петербургӕй аив академи ныууагъта, уымӕ гӕсгӕ мӕ йын стипенди нал фидыдтой, мӕ йын хца нал уыди ахуыр кӕнынмӕ. Раст дзуапп, Тынг раст дзуапп. Тынг раст. Бузныг, размӕ иу къахдзӕф. Милена ныр та дӕ рад у. Цавӕр газеты мыхуыр кодта Къоста йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ уацхъуыдтӕ? Северный Кавказ. Залина? Раст, раст. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ. Арина, ныр та дӕумӕ у. Къоста Херсонӕй куы сыздӕхт, уӕд Дзӕуджыхъӕуы къупец Михайловты хӕдзары фатер баххуырста. Кӕцы уынджы ис ныртӕккӕ уыцы хӕдзар ӕмӕ дзы цы ис? Зӕлинӕ, ды ма нын ӕй схъӕр кӕн. Ныртӕккӕ уыцы уынджы ном у Бутыринайы уынг. Хӕдзар та у Къостайы номыл музей. Хъыгагӕн, Аринӕ, ацы хатт ӕм амонд нӕ бахудти, фӕлӕ ма разӕй ис фарстатӕ. Ныр та дзуапп дӕтдзӕн Алина Сидӕмонты. Василий Верещагин Хетӕгкаты Къостайӕн цы балӕвар кодта? Нӕ йӕ зоныс? Залина, де ххуыс та нӕ хъӕуы. Табуафси, Василий Верещагин уыди тынг зындгонд нывгӕнӕг. Къостаимӕ базонгӕ Петербургы куы ахуыр кодта Къоста, уӕды рӕстӕджы. 1900 дыккӕгӕм азы та Верещагин уыди Дзӕуджыхъӕуы, Къостаимӕ фембӕлд ӕмӕ йын балӕвар кодта ахорӕнтӕ ӕмӕ кисточкӕтӕ. Дзуапп дӕр йе рзонут ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕндзыстут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Дарддӕры фарстайӕн та дзуапп дӕтдзӕн Дианӕ. Лӕмбынӕг мӕм хъус. Нет, никто тебя не заменит. Кӕмӕ фыста ацы рӕнхъытӕ Къоста, кӕй кой кӕны? Йӕ мадмӕ. Йӕ мады. Раст дзуапп у. Къахдзӕф размӕ ӕмӕ уын ӕххӕст дзуапп дӕр ратдзынӕн. Фыста йӕ мады тыххӕй ӕмӕ дарддӕр ныхӕстӕ сты ахӕм. Нет, никто тебя уж не заменит, дорогая, родимая мать. Ни во что уже сын твой не верит. Истомился, устал он страдать. Дарддӕр та дӕумӕ, Алан, фарста. Къоста йӕ поэмӕ «Фатимӕ» кӕцы взагыл ныффыста? Ӕмӕ кӕд ӕндӕр ӕвзагыл фыст уыди, уӕд ӕй чи ратӕлмац кодта? Хетӕгкаты Къоста поэмӕ «Фатимӕ» ныффыста уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ йӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ, фӕлӕ чи ратӕлмац кодта, уый нӕ зонын. Ӕргом дзуапп. Зӕлинӕ, куыд дӕм кӕсы, банымайӕн ис? Фыццаг хайӕн раст дзуапп радта. Сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый у, ӕмӕ поэмӕ Фатимӕ фыст у уырыссаг ӕвзагыл. Ирон ӕвзагмӕ та йӕ ратӕлмац кодта Ардасенты Хадзыбатыр. Раст дыл ӕй банымадтой. Къахдзӕф размӕ. Бузныг. Станислав дӕумӕ. Йе мдзӕвгӕтӕй иуы Къоста сывӕллӕттӕй кӕмӕн уайдзӕф кӕны, кӕмӕ та хӕрзиуӕг дӕтты, йӕхи куыд дары, уымӕ гӕсгӕ. Цавӕр ӕмдзӕвгӕйы уыд афтӕ? Кӕмӕн цы? Тынг раст. Раст дзуапп. Къахдзӕф размӕ. Ерысты фыццаг къӕпхӕн фӕцис, кӕмӕдӕр амонд йӕ мидбылты бахудти, кӕмӕдӕр амонд стъалы нӕ ферттывта, фӕлӕ ма разӕй сты дыууӕ туры. Рагагъоммӕ куыд фехъусын кодтам, афтӕмӕй дыккаг туры фарстатӕ иууылдӕр баст сты Хетӕгкаты Къостайы этнографион очерк Ошобаимӕ. Бакастыстут ӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕм цымыдисагдӕр фӕкастаид. Йӕ уӕдӕ йӕ куыд хорз зонут, уый дӕр тӕккӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Ис нӕм Нарты фӕткъуы, ӕмӕ йыл ис фарстатӕ. Ӕмӕ кӕддӕра цымӕ кӕмӕ цавӕр фарста ӕрхауид? Виктория, дӕуӕй райдайӕм. Табуафси. Дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Хӕстӕгдӕр чи у, уый, нӕ? Йӕ дӕ бынаты слӕу ӕмӕ нын ӕй хъӕрӕй бакӕс. Цавӕр бастдзинад ис Хетӕгкаты ӕмӕ Зидаханты хсӕн? Хетӕгкаты ӕмӕ Зидахантӕ иу мыггагӕй рацыдысты. Иу мыггагыл нымад сты, нӕ, Зӕлинӕ? Тынг раст. Къахдзӕф размӕ, Виктория. Дарддӕр Милена. Ды та кӕцы фӕткъуыйыл ӕрӕвӕрдтай дӕ цӕст, ӕмӕ? Мӕнмӕ тынгдӕр зынди, фӕлӕ йӕ кӕцӕйдӕр Милена ауыдта. Зӕлдаг ӕмӕ ӕвзист арӕхдӕр кӕй уӕлӕдарӕсыл ӕмбӕлдысты. Гуырысхо кӕныс ӕви йӕ нӕ зоныс? Нӕ зоныс? Зӕлинӕ схъӕрмӕ нӕ кӕн. Къостайы фыст Особамӕ гӕсгӕ зӕлдагӕй ӕмӕ взистӕй иу кодтой чындзы дзаумӕттӕ, стӕй-иу йӕ цардӕй чи ахицӕн и, уыцы адӕймагӕн дӕр. Дарддӕр Аринӕ дӕр рад у. Ӕмӕ цымӕ кӕцы фӕткъуы дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Ӕмӕ дзы цы фыст ис, уый дӕр тӕккӕ базондзыстӕм. Дзырд особа цы нысан кӕны? Табуафси. Перевод то есть канон. Поменять? На, перевод то есть канон. О. Осетинщина. Осетинщина. Раст дзуапп. Красиво ответит. Ӕмӕ цӕуыл гуырысхо кодтай? Къахдзӕф размӕ. Дарддӕр Алина. Фенӕм, кӕддӕра дӕумӕ та цавӕр фарста ӕрхаудзӕн? Ног чындзы-иу бакодтой ӕфсинмӕ. Ног бинойнаг-иу сойӕ байсӕрста ӕфсины дзабыртӕ. Цӕмӕн снысан кодта? Ныртӕккӕ чындзытӕ афтӕ нӕ кӕнынц, нӕ? Зӕлинӕ, цымӕ раджы та, раджы заманты та цы амыдта уый? Раджы заманты уый тынг рӕсугъд ӕгъдау уыди, уымӕн ӕмӕ нысан кодта, чындз ӕмбарын кодта ӕфсинӕн, амӕй фӕстӕмӕ ӕз коммӕгӕс уыдзынӕн, дӕуӕн та мӕнӕ дӕ дзабырты сӕрак ацы сойӕ куыд афӕлмӕн уа, ды хъуамӕ мӕнӕн уай афтӕ фӕлмӕн, куыд мады хуызӕн. Хуымӕтӕг, фӕлӕ арф мидис, нӕ? Дӕсӕй куыд фыст уыд, афтӕ. Дарддӕр Диана дӕ рад у. Хорз лӕг курӕггаг чи у? Абон эфир кодтон. Хъыгагӕн, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр уыцы ныхасӕй парахатӕй пайда кӕнӕм, фӕлӕ йӕ ныр фӕдзурӕм хӕрзӕггурӕггаг. Ома, искӕмӕн лӕппу куы райгуыры, уӕд уыцы хабар чи фехъусын кодта, уымӕн кӕнынц лӕвӕрттӕ, ӕмӕ уыцы лӕвар хӕрзӕггурӕггаг чи фехъусын кодта, уый та хорз лӕггурӕггаг. Ерӕй бахъуыды кӕндзыстут, нӕ? Алан дӕ рад ӕрхӕццӕ. Хетӕгкатӕн сӕхи уӕздан мыггагыл нымайын бар чи радта? Ӕвӕццӕгӕн, Гуырдзыстоны паддзахад. Паддзах растдӕр, нӕ? Паддзах адзы, фӕлӕ паддзах. Растыл ӕй банымайӕн ис, нӕ, Зӕлинӕ? Къахдзӕф размӕ Алан. Ӕмӕ мӕнӕ Станиславы рад дӕр ӕрхӕццӕ. Табуафси. Цымӕ дӕумӕ та цавӕр фарста ӕрхауди? Мӕхимӕ дӕр цымыдисаг кӕсы. Жадын цы у? Жадын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцон у уый. Ӕмӕ? Жадын у кӕрдзын, фӕлӕ-иу ӕй кодтой хъӕбӕр хор кӕнӕ ӕндӕр исты хоры мыггагӕй. Жадӕй, жадымӕ хъӕбӕр хорӕй. Куы-иу разади, уӕд жад. Хорз, уе ппӕтӕн дӕр бузныг. Ошобайы фарстатӕн чи радта дзуапп, чи гыццыл лӕмӕгъдӕр разынди. Разӕй та ис ӕртыккаг тур. Ӕртыккаг къӕпхӕны фарстатӕ та иууылдӕр баст сты Ирыстоны историимӕ, ома цавӕрдӕр зындгонд цаутимӕ. Виктория, ды фыццаг дӕ, уымӕ гӕсгӕ фыццаг фарста дӕумӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном дыууӕ хатты кӕмӕн радтой? Плиты Иссӕ. Плиты Иссӕ раст у, фӕлӕ иунӕг у дыууӕ хатты хъӕбатыр ӕви цалдӕр адӕймаджы сты? Цалдӕр. Цалдӕр? Цал сты? Нӕ зонын. Иссӕ йеддӕмӕ никӕй зоныс, нӕ? Дыууӕ. Дыууӕ сты. Йе дыккаджы номыр хъуыды кӕндзынӕ? Нӕ. Нӕ. Зӕлинӕ, куыд кӕнӕм? Нымӕцӕй раст загъта, нӕмттӕм гӕсгӕ та иу. Ӕцӕгӕн ӕй банымайӕм. Банымайӕн ис. Раст. Ӕрмӕст ӕндӕр хатт лӕмбынӕгдӕр дзуапп. Бӕстондӕр. Бӕстондӕр. Дыууӕ адӕймаджы сты. Иуы раст загътай Плиты Иссӕ, иннӕ та у Иван Фесин. Куыд ӕй бахъуыды кӕнат, афтӕ. Иу къахдзӕф ын ис размӕ. Иу къахдзӕф размӕ. Ӕмӕ ныр ды кӕронбӕттӕнмӕ бахӕццӕ дӕ. Дарддӕр дзуапп дӕтдзӕн Миленӕ ӕмӕ афтӕ рауад, ацы фарста баст у дӕ районимӕ. Уӕлладжыры комы ӕрзӕткъахӕнтӕ хъӕздыг кӕй сты, уый иууылдӕр зонынц. Фӕлӕ ма комы хӕххон хъӕутӕй иуы задысты, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дыргътӕ. Цӕй кой кӕнын? Куырдо. Ӕмӕ кӕцы хъӕуы задысты, сӕ номыл уый фысти? Сӕ номимӕ баст у? Милена, зоныс ӕй? Нӕ. Унайлаг кӕрдотӕ. Ацы фарстайӕн дзуапп ничи радта, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр размӕ къахдзӕф ничи кӕны. Иннӕ фарста уыдзӕн Тайсауты Аринӕмӕ. Аринӕ, дӕу та мӕ бафӕрсын фӕнды, Уӕрӕсейы фыццаг сылгоймаг-дирижер чи у? Сылгоймаг-дирижер. Ирон. Нӕ йӕ зоныс. Дудараты Вероникӕ. Йӕ ном ын, ӕвӕццӕгӕн, хъуыстай, уымӕн ӕмӕ тынг хъуыстгонд у. Дарддӕр Алинӕ дӕ дзуапмӕ фехъусын фӕнды. Ирон ӕвзаджы историон-этимиологон дзырдуат чи сарӕзта? Абайты Васо. Раст дзуапп. Раст дзуапп. Размӕ ракъахдзӕф кӕн. Дарддӕр Диана дӕумӕ фарста. Задалескы нанайы ном историйы цӕмӕн баззад? Монголы тӕтӕры ныппырсты рӕстӕджы коммӕ-коммӕ цыди, комӕй-коммӕ цыди ӕмӕ ӕмбырд кодта сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ лӕгӕтты, лӕгӕты бамбӕхста. Афтӕмӕй Аланты мыггаг сыскъуыйын нӕ бауагъта. Зӕлинӕ ныхасы бар дӕуӕн растыл банымайын ис дзуапп? Иттӕг раст дзуапп. Раст у. Къахдзӕф размӕ. Алан, дӕумӕ фарста. Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстон кӕд баиу сты? Мин, мин авд, 774 азы. Иттӕг раст. Къахдзӕф размӕ. Ӕмӕ ма Станиславмӕ дӕр фарста. Фыццаг ирон профессионалон богал чи уыди? Нӕ йӕ зоныс? Нӕ. Уӕдӕ уын раст дзуапп ратдзынӕн. Уый уыди Хъаныхъуаты Бола. Ӕртыккаг тур фӕци, фӕлӕ йӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй ӕнӕуӕлӕмхасӕн фарстатӕй финалы цыппӕрӕм хаймӕ рацыд дыууӕ адӕймаджы Тебиаты Виктория ӕмӕ Хамыхъоты Алан. Аланмӕ ма уыдис рӕдыдӕн бар, фӕлӕ иугӕр ӕппӕт фарстатӕн дзуапп зыдтай, уӕд дӕ абон нӕ бахъуыди. Иннӕ хатмӕ дын ӕй аргъӕвӕн ӕмӕ ахӕссӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ ног хъазт, ног домӕнтӕ, ног фарстатӕ. Сымахӕн арфӕ кӕнын, рацыдыстут зонадон ерысты иннӕ хаймӕ. Уе ппӕтӕн та зӕгъын бузныг, кӕй ссыдыстут, уӕхи кӕй бацӕттӕ кодтат, уӕхи рӕсугъдӕй кӕй равдыстат, ӕмӕ уын мӕ бон зӕгъын у, Къостайӕн аккаг фӕдонтӕ кӕй стут. Стӕй ма иу гыццыл хицӕнӕй бузныг зӕгъын Мӕздӕджы районӕй. Дардӕй ссыдыстут, зонӕм ӕй, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн уым кадавардӕр уавӕртӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр уӕхи бацӕттӕ кодтат ӕмӕ уын тыххӕй бузныг дӕуӕн, дӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ дӕ ныййарджытӕн. Се ппӕт дӕр стут тынг хорз фӕсивӕд. Зӕлинӕ, дӕу дӕр цыма цыдӕр зӕгъын фӕнды? Фӕнды. Зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын. Фӕзминаг фӕсивӕд стут. Бӕрӕг у, ӕмӕ Къостайы фӕдоны кадджын ном хӕссын уӕ бон ӕнтыстджынӕй у, ӕмӕ уын фидӕны ноджы фылдӕр хорздзинӕдтӕ бантысӕд. Бузныг, стыр бузныг. Ӕвзарӕн къӕпхӕны хъӕзтытӕ фесты, уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты, уымӕ гӕсгӕ радон хатт фембӕлдзыстӕм финалы цыппӕрӕм хай. Ныр та уал уын зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.